So hello and welcome to the Ask the Thai Revenue Department Q&A webinar to answer your questions live. Thank you for joining and much appreciated. So welcome. My name is Carl Turner. I'm the co-founder of Expat Tax Thailand. The purpose of this presentation is to provide the up-to-date information directly from the Revenue Department. Here at Expat Tax Thailand, we help individuals understand their Thai tax filing obligations so they can make better informed decisions. We're here to help, and we are a Thai majority-owned Thai company providing tax filing services and tax consultancies and advice for expats here in Thailand. We've got over 360 five-star reviews on Google for helping the expat community here in Thailand understand their filing obligations. We're fully authorized and regulated by the Federation of Accounting Professionals. All of our accountants are from Big Four accounting companies, and we specialize in cross-border tax filing. So today, we've got a panel of experts to help understand clearly the questions that have been coming in direct from the current Revenue Department. So first of all, I'd like to introduce you to Dr. Sarut Pathum. He's one of the senior partners at Expat Tax Thailand. He will be helping translate the questions from English to Thai and then English again. So welcome, Dr. Sarut. สวัสดีครับ Hello. And I'm delighted to introduce, hi Joe. I'm delighted to introduce you to Khun Pattharaphon Penjham, who's a current senior employee at the Revenue Department. He's senior legal officer and lawyer at the Revenue Department. And we're delighted to have him as a guest to help explain the information for expats from the Revenue Department. So thank you for joining. Very much appreciated. Thank you. So by watching this video with the Revenue Department will help answer the top 10 most common questions that we've had in by email. Now it will help clear up some of the common misconceptions. Now we've got limited amount of time, as you can understand, with one of the top revenue officials. So we'll make the most of the time to help. We'll answer the top 10 questions that have come in. And these include credit cards, pre-2024 cash, filing deadlines, penalties, social security. So unfortunately, this does mean that many of the questions won't be able to answer live, but we are here to help. So tomorrow, Expat Tax Thailand, we've put on a special Q&A webinar where we'll answer all of the other questions that are not answered today separately. So you can register in the link in the chat. Do put your questions in the Q&A box here and we'll answer those tomorrow if they're not within the 10 questions. It means that everyone will get their answers today or tomorrow. We'll make the most use out of Khun Pattharaphon's time and we'll answer most of the questions. Remember, all the information we give out is directly from the Revenue Department. So if you're watching a recording, feel free to sign up to the tax alerts where you can find out, be kept up to date with any further changes to the Thai tax rules. You can also visit our website to the Ask a Questions section. We've answered hundreds of questions and you can find your answer quite easily through there. Just a quick disclaimer that the information provided is for information purposes only. It doesn't constitute professional tax advice, shouldn't be acted upon in isolation. So let's get started. So we're getting to the questions. Remember, you can ask more questions on the info@expattaxthailand.com email address, and we will answer those on our weekly Q&A webinars. So let's get started. So we're getting to the first question. First question is around foreign source income remittance. So, Khun Pattharaphon, could you please confirm that the Thai tax residents, so residing 180 days or more in Thailand, who remit foreign source income into Thailand, such as pensions, capital gains, rental income, salary, or dividends, must file a Thai tax return if their income exceeds the minimum thresholds and they have to obtain a TIN. Is that right? Can you just confirm this information, please? Thank you, Carl. So พี่พัชรพลครับคือพี่ยืนยันได้ไหมครับว่าคือผู้ที่เป็นผู้เสียภาษีในไทยที่อาศัยอยู่ที่เนี่ยครับเกิน180 วันนะครับแล้วก็โอนรายได้มาจากต่างประเทศนะครับเช่นเงินบำนาญกำไรจากการขายทรัพย์สินแล้วก็ค่าเช่าพวกเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับผมต้องยื่นภาษีแบบ
ในไทยอะครับหากเกินเกณฑ์ขั้นต่ำแล้วก็ต้องมีเขาต้องมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีหรือทินด้วยไหมครับ ครับก่อนอื่นก็นะก่อนตอบคำถามนะครับ ก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง ครับ ที่เข้ามารับฟังในวันนี้ก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับภาษีชาวต่างชาติ ครับ ในวันนี้นะครับสำหรับคำถามที่ทางดร.โจเนาะครับได้สอบถามก็คือจริงๆแล้วก็ถูกต้องนะครับรายได้นะครับจากต่างประเทศเนี่ยที่โอนเข้ามาในประเทศไทยโดยผู้เสียภาษีในไทยก็ถือว่าเป็นรายได้ที่จะต้องนำมาเสียนะครับหากว่าเกินก็เรียกอะไรเกินเกณฑ์ขั้นต่ำในการที่จะมาเสียภาษีเนี่ยโดยหลักก็จะต้องนำมายื่น ครับ นะครับ ผม ต้องนำมายื่นนะครับ แล้วก็เมื่อมีรายได้ถึงเกณฑ์เนี่ยก็จะต้องมีเลขผู้เสียภาษี ครับ ก็คื ผ อ ม แล้วก็รวมถึงรายได้ของในส่วนที่เป็นเงินบำนาญ ครับ กำไรจากการขายทรัพย์สิน ครับ นะครับค่าเช่า ครับผม นะครับเงินเดือน ครับ แล้วก็เงินปันผล ครับ ตรงเนี้ยนะครับยกเว้นกรณีเงินได้นะครับในกรณีที่มีข้อตกลงเกี่ยวกับในส่วนของ ETD นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ ครับ so Carl what Yes. Kun In's answer the question is first yes this is correct right Okay. so he mentioned about like if you bringing the foreign source income remitted into Thailand by the Thai tax resident Yes. so it's taxable so Thai tax residents must file Okay. so Yeah. everyone who stay over 180 days or more so you need to file the tax returns right and to file the Thai tax return you are required to have tax identification number or Okay. TIN. Yep. Yeah. Yep. So Makes this is include pensions, capital gains, rental income, salary. Anyways, like unless the special include and excludes under the double tax agreement. Yeah. Right. Okay. Mention about like DTA. Okay. Yes. Yep. Yeah. Okay. Great. Thank you for that. Yeah. So on to the next question. So we've got a bit of conflicting local revenue advice. So I think it's really good to ask, what should expats do if they visit their local revenue office and they get told that they don't need to file taxes or they can't obtain a TIN, even though they meet the requirements due to the income remitted or other factors? I think the key problem with this is immigration as well as an issue now, isn't it? Rather than just the revenue. So it might be good just to answer, what should these people do? อันนี้เป็นคำถามที่ท่านsensitive question a little bit ใช่ไหม It is, but I think the key is really, I think a lot of the time it's yes talking not Okay. in Thai and things like this. I think it's the main problem. โอเค คือทีเนี้ยต่างชาติเนี่ยครับต้องทำอย่างไรถ้าไปที่สรรพากรพื้นที่แล้วครับพี่ แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องยื่นภาษี หรือไม่ก็ไม่ต้องขอเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ทั้งที่เขาเนี่ยตรงตามเงื่อนไข คือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามครับเขาไปที่ local department เนี่ยทีเนี้ยเคสอย่างเงี้ยมันจะเป็นปัญหากับชาวต่างชาติได้ในอนาคตพี่มีข้อเสนอยังไงไหมครับ ว่าถ้าไป local revenue department หรือสรรพากรพื้นที่แล้วเจอสถานการณ์อย่างนี้เขาต้องทำยังไงครับพี่ ครับจริงๆปัญหานี้นะก็ไม่มีอะไรมากครับจริงๆเป็นการสื่อสารบางอย่างที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจตรงกันนะครับให้ชัดเจนเพราะระหว่างชาวต่างชาติกับในของคนไทยเนี่ยบางอย่างภาษาอาจจะมีส่วนนะครับ ครับผม เราโดยหลักนะครับก็คือควรที่จะตรวจสอบหลักเกณฑ์หลักๆ ก็คือต้องตรวจสอบหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการยื่นนะครับของภาษีของประเทศไทยก่อน ครับผม ว่าจะต้องนำมายื่นหรืออะไรยังไงหลักเกณฑ์ตรงนี้ก็ดูเรื่องรายได้ตรงนี้แล้วก็เงินที่ได้รับยกเว้นนะครับประการต่อมาก็คือก็ควรที่จะนำหลักฐานที่มีรายได้ในส่วนตรงนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นการเดินบัญชีเงินฝากของธนาคารนะครับสัญญาหรือว่าเอกสารอื่นๆเนี่ยนะครับไปที่สรรพากรเพื่อจะได้มีเอกสารยืนยันว่าในการนำไปยื่นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าต่างชาติเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเจนหรืออะไรยังไงก็แนะนำให้อาจจะมีคนไทยหรืออะไรช่วยอธิบายในส่วนตรงนี้หรืออีกอย่างถ้าหากว่ามีปัญหาก็ควรที่จะปรึกษากับมืออาชีพนะครับอย่างเช่น Expat Thailand เนี่ยก็จะมีทีมงานในการให้ค
แนะนำแล้วก็ช่วยเหลือเกี่ยวกับการยื่นภาษีให้นะครับ ครับผมเข้าสู่คุณพัทรพลlike recommend like explain to us that this could be happen because like the misunderstanding about the language Yes, I think English so. and Thai, right? So what I recommended us for this is the first, like you have to consider yourself if you meet the criteria of like to do the tax filing thresholds or any other requirements. Secondly, about the evidence, he recommend to bring the clear evidence like a bank statement, contracts to the revenue department once you meet them. The third is if you can bring some of the Thais, like Thai nationalities with Yes. you. Yeah, makes sense. Every time you go to the local revenue department, that would help. Yeah. Right. Then fix the language misunderstanding problems. Or if you couldn't find anything, so Expat Pack is still here to help. Right. Yeah. Okay. Yeah, clear. So I think the key takeaway is make sure that they take documentary evidence to the revenue department so they can prove that they do need to get a tin or need to file. And then also take someone who can speak Thai if they don't speak Thai already to help them translate and explain this. And then, yeah, okay, clear. That makes sense. They can also call the helpline as well, right? If they don't, you know, Yes. they can if they wish, right? So there are other solutions. Yeah. Yes. Or they can get in touch with us. Great. Yes. Okay, thank you very much. Thank you. So double taxation agreement. So we have 9 hours of video on double taxation, but the key question that we'd like to ask is many expats are saying because there's a double taxation agreement in place with their home country and Thailand, then they don't need to file a tax return as they've already paid tax. Can you confirm that this isn't the case and explain how DTAs work, please? ครับคืออันนี้เป็นเรื่องของ double tax agreement นะพี่ว่า คือหลายคนเข้าใจว่าเราอ่ะมีข้อตกลงการเก็บภาษีซ้อนระหว่างประเทศบ้านเกิดของเขาอะครับกับประเทศไทย ทีเนี้ยเขาถ้ามันมี DTA อ่ะเขาเข้าใจว่าไม่ต้องยื่นในไทย เพราะว่าได้ชำระภาษีแล้วในต่างประเทศต้นทาง อันเนี้ยคือเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องไหมครับ จริงๆก็ถูกบางส่วนแล้วก็บางส่วนก็อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรณีที่มีข้อตกลงของ DTA เนี่ยนะครับ ครับ มันไม่ได้หมายความว่าเนี่ยคุณจะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้บุคคล อ๋อ ของ โอเค ไทยทีเดียวนะครับ เพราะว่าข้อตกลงของ DTA เนี่ ครั ย บ จะช่วยให้คุณมาช่วยในการลดภาษีบางส่วน หรือว่าทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือก็รายได้ที่นำเข้ามาในประเทศไทยโดยเอามาเป็นเครดิตนะครับ ครับ ตัวเนี้ยในการที่ยื่นไปนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยคุณก็จะต้องยื่นภาษีในไทยนะครับ หากว่ารายได้ในต่างประเทศที่นำเข้ามาเนี่ยนะครับ แม้ว่าการชำระภาษีในประเทศต้นทางแล้วเนี่ยเพราะว่าในข้อยกเว้นเนี่ยเป็นเพียงกรณีที่รายได้รับยกเว้นเท่านั้น ครับผม ครับก็แล้วก็มันต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของ DTA นะครับในการยื่นภาษีนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับอย่างนั้นก็ต้องมาดูเรื่องของการเคลมภาษีแล้วก็การยกเว้นที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับสรุปยังไงก็คือคนที่ต้องยื่นนะครับ Okay, Carl. Yes, about the DTA double tax Yes. agreement. Yes, what you mentioned is correct. So if a DTA is in place, it doesn't mean like you exempt from the Thai taxes. Right. So even though the DTA allow for the potential offsetting of the sum of all the tax liability. Yeah, right. Yeah. But you even like you get the tax credit, but you do need to file still. Right. Yeah. Yes, If clear. you So have, so it's not enough. It's not enough just to say, Yeah. well, I paid the taxes in another country. You've got to really file a Yes. tax return, show the DTA, show the tax credit, and that you claim have the been tax paid. credit. Yeah, the tax has been paid in your countries. Clear. You do Right. need to show it. Yes. All right, great. That's clear. That makes sense. So let's talk about excluded income sources. So it leads on quite nicely. So if an income source is fully excluded and not accessible income in Thailand, like US Social Security, should people exclude this asset from their Thai tax return? And should those with only excluded income
file a zero return. So should they file or not? So if they've not got assessable income, it's excluded. They're not claiming the tax credit, it's excluded. What should they do? ครับผมอันเนี้ยทีนี้เป็นเรื่องของภาษีที่ได้รับการยกเว้นครับพี่และเป็นรายได้ที่ไม่ต้องเสียภาษีในประเทศไทยเช่นพวกเงินสังคมสงเคราะห์โดยเฉพาะจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับรายได้เราควรแยกรายได้พวกนี้ออกจากแบบฟอร์มภาษีของไทยไหมครับแล้วก็คนที่มีเฉพาะรายได้ที่ได้รับการยกเว้นควรยื่นภาษีแบบหรือเปล่าแล้วก็ยื่นแบบศูนย์แบบเราไม่ต้องจ่ายภาษีหรือเปล่าครับพี่จริงๆเงินสังคมสงเคราะห์จากสหรัฐอเมริกาเนาะครับผมโดยหลักเนี่ยมันก็ได้รับยกเว้นนะครับได้รับยกเว้นที่ไม่ต้องนำมายื่นนะครับทีนี้เมื่อมันได้รับยกเว้นเนี่ยโดยหลักก็ไม่จำเป็นจะต้องนำมายื่นในแบบฟอร์มของไทยนะครับเพราะว่ามันไม่ถือว่าเป็นรายได้นะครับเมื่อไม่ถือรายได้ก็ไม่ต้องนำมาเสียภาษีนะครับในส่วนตรงนี้อย่างไรก็ตามนะครับหากว่ารายได้เนี่ยนะครับที่ต้องเสียแล้วก็ที่ต้องเคลมเนี่ยเช่นรายได้ที่อยู่ภายใต้ข้อตกลงของ DTA ครับผมครับอย่างเงี้ยก็จะต้องรายงานนำมารายงานในแบบฟอร์มภาษีนะครับเพราะว่าบุคคลที่มีรายได้ที่ได้รับยกเว้นเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่ต้องยื่นแต่ควรที่จะต้องบันทึกข้อมูลเพื่อเป็นการตรวจสอบในอนาคตเพื่อมีการตรวจสอบภายหลังอะไรยังไงตรงนี้นะครับก็จะต้องนำทำให้ถูกตามหลักเกณฑ์และวิธีการในการยื่นภาษีครับ Okay, Carl. As you mentioned about like an example of United States Social Securities, that is considered as not accessible income. Right. Yeah. So it doesn't need to be filed on the Thai tax return, right? It's not considered as the reason is not accessible income. However, so if you bring the accessible income and requires claiming the tax credit, such as like income รายได้ income under a double tax agreement. Yes. You must have to file for that, right? Yes, you must include this into tax return. And if you has non-accessible income, you don't need to file the tax return. This is to answer like, okay, you do need to file, you doesn't need to file, you don't need to file, but he recommend that you need to keep a good record for a future audit or inquiries. Yeah. In case you're asked, like for example, a few examples of immigration asking people. Yes. So it's better keep a good record. Keep evidence with you. Yep. Great. Okay. Wonderful. Thanks for that. This clears up those questions. So CRS tracking, very important. We get a lot of questions about this. CRS. How does the Revenue Department track and see data through CRS? What type of information is shared and what do they see? พี่อินครับคือตอนนี้เป็นสิ่งที่เป็นประเด็นก็คือเรื่องของตัว CRS อะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนเขาก็ตื่นตัวในเรื่องของ CRS เพราะว่ากรมสรรพากรไทยเนี่ยครับคือสามารถที่จะได้ข้อมูลจากตัว CRS ได้ทุกปีผ่านข้อตกลงAEOI เนี่ยครับผมทีเนี้ยผมขอถามพี่ว่าคือพี่เข้าถึงข้อมูลอย่างเงี้ยได้ยังไงแล้วก็มีข้อมูลไหนบ้างที่มันถูกส่งมาที่พี่ครับครับจริงๆเรื่องของ CRS นะครับมันเป็นเรื่องของข้อตกลงความร่วมมือกันนะครับระหว่างประเทศเกี่ยวกับการนำข้อมูลทางด้านภาษีนะครับของปี66นะครับที่ซึ่งข้อมูลที่ต้องรายงานก็คือสถาบันเงินจะต้องส่งข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีทางการเงินนะครับให้กับผู้จะต้องรายงานก็จะมี1ก็คือว่าในส่วนที่เป็นข้อมูลของเจ้าของบัญชีครับผมเจ้าของบัญชีครับใช่เจ้าของบัญชีก็คือเช่นชื่อที่อยู่หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีคือเลขทินวันเกิดสถานที่อย่างนี้ประการที่2ก็เป็นเรื่องของเลขบัญชีเลขที่บัญชีครับผมหรือว่ารหัสที่ระบุตัวบัญชีนั้นครับผมประการที่3ก็เป็นข้อมูลนะครับของสถาบันการเงินที่รายงานก็เช่นชื่อธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์นะครับประการที่4เป็นเรื่องของยอดคงเหลือในบัญชีหรือว่ามูลค่าของทรัพย์สินในบัญชีในวันสิ้นปีนะครับประการที่5ก็คือเป็นรายได้ที่เกิดจากบัญชีเช่นดอกเบี้ยเงินปันผลหรือว่าเงินจากการขายสินทรัพย์
นะครับซึ่ง ครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับจะถูกแบ่งนะครับแบ่งก็คือเป็นการยื่นระหว่างกรมสรรพากรนะครับ ครับ กรมสรรพากรที่ของประเทศไทยนะครับก็ ครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลนี้เพื่อในการตรวจสอบเรื่องการยื่นภาษีของผู้ที่อาศัยอยู่ในไทยนะครับเพื่อเป็นการค้นแล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับความร่วมมือของการภาษีระหว่างประเทศนะครับผมประมาณนี้ครับ โอเคครับ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ปฏิบัติตามเนี่ยคือเขาจะถูกตรวจสอบหรือลงโทษใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่ครับใน โอ ส่ว เคน โทษ เคลียร์ครับ so Carl Yes. very long answers so about the CRS right so he bring up with the regulations that has been announced since June last year as a like ministerial code, right? Yes. Okay. So the ideal of CRS data, the tax revenue department receives CRS annually, based like according to the AEOI agreement that the Thai sign up with 120 countries. So those information come through the revenue department directly. So the question like what's the information that he gets or he can get? First is account number, Right. Yeah. your name, your account number, your account balance, your interest or dividends and other income, your gross proceeds from the financial transaction, your TIN number, your date of birth, Yeah. your bank details, your name of bank, the stock exchange, the capital gain. Full transparency, isn't it? Full transparency. Yeah. All yes, all informations from like I can say like about financial information is come direct to him. So Credit cards, ATMs, bank pensions, yes, credit investments. card. Yes, it has already. Yeah, it's mentioned on the ministerial code too. Yeah. So, he recommend that to be like beneficial to the foreigners here in Thailand, just like declare everything and keep evident to be avoided the audit and penalties because there is the details of penalties that is it will Yeah, take we'll go on to that. We'll go on to that. Yeah. All right, clear. Thanks for that. Very good. So documents, we get many questions about what documents should we keep, what documentation is essential to keep, and how long should we retain it for? I mean, the answer should be just file it away forever, right? Keep it forever. Yep. But I mean, what documents should people really keep on file? ทีเนี้ยมาถึงคำถามในเรื่องของการยื่นภาษีแล้วก็เอกสารครับพี่ที่เราจะต้องเก็บไว้ในการที่จะยื่นภาษีแล้วก็เราจะต้องเก็บไว้นานเท่าไหร่ครับผมครับพี่ จริงๆในส่วนที่เอกสารในการไม่ว่าจะเป็นการเอกสารที่สำคัญเนาะ ครับ ก็อย่างเช่นรายได้การเดินบัญชีของธนาคารนะครับ ครับ แล้วก็เป็นเรื่องของใบแสดงรายได้หรือว่าสลิปเงินเดือนอย่างเงี้ยแล้วก็สัญญาต่างๆนะครับในส่วนที่มีไว้แล้วก็ ครับ ใบเสร็จรับเงินนะครับ ครับ สำหรับ ผม หรือว่าเอกสารเกี่ยวกับการลดหย่อนหรือค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ย ครับ นะครับ ผม แล้วก็เอกสารเหล่านี้เนี่ยก็ควรที่จะเก็บไว้อย่างน้อยนะ5 ปี ครับ นะครับเพื่อปฏิบัติตามข้อกำหนดในการตรวจสอบทางภาษี โอเคขอบคุณครับพี่ so Carl the what document first is the bank statement Yes. Yeah. or income statement or pay slips and he mentioned about like the contracts like เป็นสัญญาเป็น contracts and receipts for the deduction or expense the question that how long right how long you need Yes. it's 5 years to comply with the audit requirement. Yeah. Okay. Yeah. Clear. Okay. So they should keep the bank statements, transactions, all the ins and outs, how the money's been received, where the source of the funds are. Clear. Yes. They should keep it for at least 5 years. Yeah. Thanks. 5 years. Yeah, great. So next question, tax filing deadlines. So what are the tax filing deadlines and payment options? So how can they pay? When do they need to file? What do they need to do?
เอ่อคุณพัทรพลครับ ทีนี้มาถึงเรื่องของวันเดดไลน์ครับวันสุดท้ายของการยื่นภาษีอะครับผม อือฮึ ว่าคือเขาต้องยื่นแบบกระดาษถึงได้ถึงวันไหน ยื่นออนไลน์ได้ถึงวันไหน แล้วก็ต้องชำระให้เสร็จสิ้นภายในวันไหนครับสำหรับปีเนี้ยปี2024อืม ใช่ครับโอเค ครับก็เอ่อเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการยื่นกำหนดระยะเวลาครับพี่ว่ากำหนดระยะเวลาในการยื่นว่าเป็นวันไหนที่เคลียร์เลยครับ โอเค คือจริงๆ ในการยื่นภาษีเนาะรายได้ของปี 2567 เนาะ ครับ คือปี 2024 เนี่ย ครับ เราก็จะต้องมายื่นนะครับภายในวันที่ 31 มีนา ครับ นะครับ ผม กรณีที่ deadline เป็นกระดาษ ครับ นะ หรือกรณีที่เราจะยื่นออนไลน์นะค ครั รับ บ ก็ทางกรมสรรพากรก็ขยายให้ไปอีกถึงวันที่ ครับ 8 เมษายนนะครับ ครับ ในกรณีที่จะต้องยื่นให้เสร็จสิ้นก็คือวันที่ 8 เมษายน 2525 นะครับสำหรับปีภาษีภาษีก็คือปีเงินได้นะครับของปี 2024 นะครับ ส่วนวิธีการชำระนะครับ เราก็ชำระโดยอาจจะโอนเงินโดย QR Code นะครับหรือแอปพลิเคชันนะครับของมือถือนะครับ แล้วก็โอนผ่านบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ หรือก็เป็นการชำระที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขานะครับ หรือก็มีการอาจจะยื่นแล้วก็มีการชำระที่เซเว่นหรือโลตัสนะครับ ครับผม โดยขอแนะนำนะครับในการยื่นแล้วก็ช่วงนี้ก็มีการยื่นเข้ามาเป็นจำนวนมาก ควรที่จะยื่นล่วงหน้าเนาะ ครับ เพราะว่า ผม เพื่อหลีกเลี่ยงความล่าช้าหรือเกี่ยวกับกรณีการคืนเงินนะครับ ครับ เพราะว่าของสรรพากรตอนนี้ก็สามารถยื่นเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรในการยื่นเนาะ อ๋อ www.rd.go.th ไปที่ e-filing เนาะ ครับ แล้วก็อาจจะเข้าไปตรวจสอบในส่วนที่เป็น ครับ ของ D My Tax นะครับ จะได้รู้ข้อมูล My Tax ใช่ โอเคครับ ใช่ จะได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับการลดหย่อน ครับ ของ ผม กรมสรรพากรนะค ครั รับบ ผม ประมาณนะครับ ก็จะได้รู้ ครับ หลักฐานการหักค่าลดหย่อนเนาะก็ ครับ นำมาเป็นในการยื่น โอเค ภาษีได้ครับ ครับผม Okay, Carl. So you're asking about deadline, right? Yes, yes. You are filing as a paper basis. The deadline is 31st of March. Right. Anyways, like the revenue departments allows the online filing, tax filing deadline on the 8th of April. Yes. So if online 8th April, paper based is 31st of March, and the payments are due by the 8th of April 2025 for 2024 tax year. Okay, it's clear. Yes. So the payment option, there's so many options. First, you can like download the QR code and pay online by the bank transfer. Second, you can pay by the mobile app, like bank mobile app, your bank mobile app, or you just go to the bank transfer. Yeah, do the bank transfer like in normal ways, or you can go to the revenue department, local revenue department to pay it by yourself. Yeah. Or if the small sum of the tax amount, you can go 7-Eleven or Lotus. And what he recommend that maybe the foreigners can like can find information about like how can I deduct the tax or take the tax credit, or like online, he said like you can do online filing by www.rd.ac.th, and also all information the revenue department put in the capital D and my tax. So you can use this website belong with your filing, right? And he said like please do filing the tax in advance, because there is so many people try to file the tax at the same time, and it's Yes. affect you like maybe internet doesn't work or whatever. You can do it at once and do it now. It will be help you and easy for you to get like the tax returns early.
Yes, makes sense. Yeah, yeah. Very beneficial. We can also help with filing as well with clients. That's our main core service to help people file. Yeah. Okay, so let's talk about late filing and non-compliance. So what happens if people file their tax return late? Are there any penalties? And what happens if someone decides they don't want to file taxes and they don't comply with the rules? พี่อินครับถ้าเขาแบบยื่นภาษีช้านะครับมันมีบทลงโทษหรืออะไรยังไงไว้บ้างนะครับใน ครับ details ครับ จริงๆในเรื่องของการยื่นเนาะ ครับ เกี่ยวกับบทลงโทษกรณีของการเอาเป็นว่ากรณีการไม่ยื่น ครั เนาะ บไม่ยื่ พ น มด90และ91และก็ต้องชำระอะไรยังไงเนี่ย ครับ นะครับกรณีไม่ยื่นหรือว่าชำระภาษีเกินกำหนดนะครับ ครับ โทษปรับก็ไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ ครับ กรณีที่ไม่ยื่นแบบนะครับ ครับ แล้วก็จะเสียเงินเพิ่มร้อยละ 1.5 ครับ นะครับของภาษีที่จะต้องชำระ ครับ นะครับ ทีนี้ประการต่อมาก็เป็นเรื่องของกรณีถ้าเจ้าพนักงานเนี่ยตรวจนะครับ ครับ ตรวจสอบแล้วก็ออกหมายเรียกแล้วก็พบว่าไม่ยื่นแบบแล้วก็ไม่ยื่นการชำระภาษีนะครับ ที่ต่ำไป ตัวเนี้ยก็จะต้องถูกปรับไม่เกิน 2,000 บาท กรณีไม่ยื่นนะครับเบี้ยปรับ1 เท่า หรือ 2 เท่าของภาษีที่ต้องชำระนะครับ แล้วก็เสียเงินเพิ่มอีกร้อยละ 1.5 นะครับของเดือนภาษีที่จะต้องชำระนะครับ นี่คือกรณีที่เจ้าหน้าที่ออกหมายเรียกเนาะแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ออกหมายเรียกเหมือนกันครับ และ ครับ พบว่า1มีเจตนาไม่ยื่นแบบ แล้วก็เพื่อหลีกเลี่ยง ครับ ไม่ยื่นแบบและหลีกเลี่ยง ครับ ตัวนี้โทษจะหนักนะครับ อันเนี้ยเป็นโทษจำคุกไม่เกิน1 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท 1 ปีแล้วปรับ 200,000 บาทครับผม หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ส่วนอันเนี้ยก็จะมีเบี้ยปรับด้วย เบี้ยปรับก็คือ 2 เท่า ครับ นะครับของภาษีที่ต้องชำระนะครับ ครับ แล้วก็เงินเพิ่มนะครับ เงินเพิ่ม 1.5 ต่อเดือนของปีภาษีต้องชำระ ครับ นะครับ นี่คือกรณีของออกหมายเรียกแล้วก็มีถึงเขาเรียกว่าเจตนาหลีกเลี่ยงนะครับ ครับ แล้วก็ยังมีอีกส่วนก็คือว่าจงใจแจ้งความอันเป็นเท็จ ครับ แล้วก็เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ยจงใจเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ยโทษจำคุกนี่ตั้งแต่3 เดือนถึง 7 ปี ครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 200,000 บาท ครับ นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ Oh very long answers ครับ กับอีกหนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่าไม่ดำเนินการนะครับ เวลาไปยื่นเนี่ยอาจจะถูกระงับการ โอเค เดินทางออกต่างประเทศด้วย โอเคครับผม ครับผม โอเคclear ครับ so I trying to conclude that everything Great. so there is like the penalties like the revenue code mentioned about the first criteria of penalties. The first one, if you haven't filing the tax or you're late filing. Like, yeah. Yeah, so you subject to a penalty up to 2,000 baht for late or to like late submissions, right? Also like the 1.5% interest per month if you filing Of the tax that's owed, yeah. you unpaid the tax. And the next step of penalties is if you haven't done anything and he audit and he found that you didn't do anything, you are like you have assessable income, so you need to they will consider you to do to get the penalties up to 2,000 baht. 200,000, yeah. Yeah, and then you have to pay more 1.5 of the amount that you should pay. Yeah. And so if you are avoid everything and he audit and he found that, so there is like it's potentially to go in jail from 3 to 7 years. Yes. And how they found you because the immigration were asking for your tax receipt. Right. And Yeah. they Tax audit from certificate, right? Yeah. they will stop you like if you want to go outside of Thailand, the immigration can like asking you and stop you there. So you have Right. to clear everything and then that like because he's like senior legal officer, right?
so he has so many cases ใช่ไหมที่ตอนนี้มีหลาย case yes ใช่ Right. Okay. Clear. So the key is 1.5% if you file late plus 2,000 baht fine. Yep. And then if you are audited and found you don't, that's if you file yourself. But if you don't Yep. file, then you can get a fine of up to 200,000 Thai baht plus Yes. 200% of the amount that's owed plus That's right. 1.5% Yes. per month since it's Yes. been owed plus potentially jail plus being banned from Thailand or not allowed to exit until you Yes. pay, right? Yes. It said like the revenue department will send the document to asking for audit. Right. It's the same in US, same in the UK, same in Australia. There's no difference. If you don't comply, it's strict, right? That's life. Yeah. Okay, great. Yeah. Thank you. Hope that All right. helped. Yes. Great. So next question. We get many questions on this. How will pre-2024 cash in the bank, so savings in the bank before 2024, how will the savings be treated under the new rules? So we're talking about cash in the bank. So pre-2024 income or that was actually moved into cash. How is this treated? ทีนี้พี่อินครับไอ้พวกรายได้ก่อนปี2024อะครับที่มันจะไม่ถูกมันไม่ถูกเสียภาษีอย่างเช่นพวกเงินรายได้จากเงินฝากอย่างเงี้ยครับที่ถ้าเขาเอาเข้ามาในเมืองไทยแบบในปีถัดไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมคือตรงเนี้ยมันเราพบว่ามันจะมีแค่ไอ้ส่วนที่เป็นดอกเบี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องเสียภาษีใช่ไหมครับแล้วส่วนอื่นอย่างเงี้ยครับมันจะถูกจัดการยังไงครับไอ้พวกเงินฝากเงินสดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ จริงๆรายได้ที่เกิดก่อนปี 2004 เนาะ ครับ เราต้องแยกกันว่าเงินรายได้ในส่วนตรงนั้นนะครับ ครับ ที่จะเอาเข้ามาน่ะ ครับ เดิมทีกฎหมายใหม่เนาะมัน ครับ ก็ต้องไปเป็นเงินรายได้ที่เสียภาษีของรายได้ของปีไหนก็ต้องเอาเข้าปีนั้นตามมันเดิมนะครับ ผม แต่พอมีป161เนี่ยตัวเนี้ยหลังจากรายได้ที่มีตั้งแต่วันที่1 มกราคม 67เป็นต้นมาเนี่ยนะครับคุณมีรายได้ในส่วนตรงนี้คุณเอาเข้ามาในปี 67นะครับก็ถือว่าเป็นรายได้คุณจะเอาเข้าปี 67 หรือ 68อย่างเงี้ยก็ต้องนำมายื่นนะครับ ครับ แต่ถ้าก่อนหน้านี้นะครับเงินที่เป็นในส่วนที่เป็นเงินต้นนะครับ มันก็ยังได้รับยกเว้นนะครับ เพราะว่าแต่ว่าดอกเบี้ยนะครับเฉพาะเงินสดนะถ้าเป็นดอกเบี้ยถ้าว่าดอกเบี้ยเนี่ยก็มันยังไม่ครอบคลุมถึงนะครับผมยังไงก็ต้องนำมายื่น ครับผม แล้วก็ข้อยกเว้นนี่ก็จะไม่ครอบคลุมถึงในส่วนที่เงินลงทุนหรือประกัน ครับผม investment แล้วก็ pension ยังไม่ครอบคลุมโอเค ครับผม so called if Yeah. the income cash saving in your bank the income that you earned before 2024 is not taxed if it remains offshore or is brought into Thailand in future calendar years yes is it clear yes but it's only a capital for bank accounts or cash accounts is exempt. Right. Clear. Yes, the interest is still taxable. Right. Yeah. Okay. This Fine. exempt that not you cannot apply this to the investment or pensions. No. Right. So it's it's just for cash in the bank, not pensions, not pension, not interest. investments. Yes. Fine. That's clear. Yeah. Right. Great. That's really useful. Yeah. Right. Fine. And then the last question, which we've had many, I think we've probably had 30 questions on this same thing. We've had many questions about foreign credit card usage and assessable income. So our understanding is it depends on how the cards are being paid off, if it's assessable income or non-taxable. What our concern is people using foreign credit cards to circumvent the Thai tax by using foreign income and using cards with a really high balance to use for day-to-day spending for large amounts of spending millions of baht and use that to pay off with overseas income that should be taxed if they bring into Thailand. So that's really the question is around credit cards and how should this be treated? Thank you ครับพี่คุณพัทรพลครับในเนี้ยมันมาเรื่องของบัตรเครดิตครับคือตอนนี้เนี่ยมีคือชาวต่างชาติเนี่ยเขาสงสัยว่าการนำบัตรเครดิตเนี่ยมาใช้จ่ายในประเทศไทยอะครับ
อือฮึ มันถูกพิจารณาว่าเขาเนี่ยนำเงินเข้ามาใช้ในประเทศไทยหรือเปล่า แล้วก็การใช้บัตรเครดิตเนี่ยมันมีโอกาสที่จะต้องจ่ายภาษีไหมพี่ตอนนี้ จริงๆ โดยหลักเนาะกฎหมายยังไม่ได้กำหนดเข้าไปถึงในส่วนตรงนั้นไว้ ครับผม นะครับว่าเพราะว่าในส่วนที่เป็นบัตรเครดิตอ่ะมันเป็นเรื่องของหนี้ขอ ครั ง บผม นะครับ มันยังไม่ถือว่าเป็นรายได้ที่เขาได้รับในส่วนตรงนี้นะครับ ครับ ก็เลยโดยหลักก็ควรที่จะถ้ามีรายได้ในส่วนตัวไหนก็ควรที่จะยื่นนะครับ ครับ เพื่อในการที่จะเข้ามาในการเพราะว่าตอนนี้มีเรื่องของการแจ้งข้อมูลระหว่างประเทศ ครับ เกี่ยวกับทางภาษีแล้วนะครับ ให้เรายื่นเพื่อให้มันยังไงให้ถูกต้อง ครับ เพราะว่าถ้ายื่นไม่ถูกต้องก็อาจจะถูกระงับของวีซ่าในการเดินทางอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไป ครับ นะครับ ส่วน อ่า ตรงนั้นก็คือเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยนั่นอีก ครั ที บ หนึ่งนะค ครั รับบ ว่าเพราะว่าตรงนี้ยังกฎหมายยังไม่ได้ชัดเจนนะครับ มากนะครับใน ครับ ส่วนที่เป็นของแต่ยังไงก็ควรที่จะต้องยื่นภาษีให้ถูก ต้ ต้ อ อง ง ยื่นให้ถูกต้องครับ ไว้ก่อนนะค โอ รับ เคครับ ในครับผม ครับ Okay, Carl, it's very good questions. Very good questions. So, Khun Pattharaphon mentioned that about credit card, it doesn't mention as an income on the revenue code yet. yeah. Yes, it doesn't mention as an income. Anyways, he mentioned that there is some cases that using like the big amount of the credit card. So it's not the revenue department who make adjustment. So the immigration will file that and asking like Right. how you're living here with this amount. So it will cost you to declare like how you're living here and where is the money you spend. And the regulations or the new tax rules since last year, the PO 161. Yes. So plus the CIS, right now the information is coming into the revenue department. Yes. Yes. So it said like he can understand like using credit card, but if some cases that not as a normal case, that if worry that could be a problem. So to recommend that it said like please trying to go like direct ways to save your interest rate, and you can like beneficiary for visa and work permit in Thailand. Yeah. And, So yeah. so basically, it could be a problem in the future if people are using this to circumvent tax rules. Yes. Yeah. All right. Yeah. Thanks for Yeah. that. Very useful. Yep. Yeah. Very useful. Yeah. Thank you for that, Khun Pattharaphon. So as mentioned earlier, we have the live Q&A tomorrow to answer a lot of the other questions that have come in. So these were the 10 most popular questions that we've had. And feel free to book in a free consultation in the chat. I've actually put in the links on there for free consultation, also for the webinar tomorrow that you can sign up for, where we can answer any questions live. Our core service is tax filing. We've got an online client portal, which means you can do everything online easily. We can use this to process your taxes. Just inform us what you brought in and we will file that on your behalf. Very easy process online, very simple. It's in the link that's in the chat, but you can visit our website and click the tax filing sign up. Other services that we help with, as well as the free consultations and tax filing or one-on-one consultations. If you've got a complicated situation, we can help obtain tax ID numbers. And just remember, we are here to help. We've got a lot of content on our website, and we are here to help people understand the rules. So I'd like to say thank you very much to Khun Pattharaphon for joining. Thank you very much. Yeah, sorry that we only have this time. So I saw that so many questions. ไว้เจอกันโอกาสหน้าเนาะถ้ามีอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาปรึกษากันภายหลังนะครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับภาษีครับ So Carl, thank you. Great. Thank you very much. Very much appreciated. And yeah, thanks for your time, Khun Pattharaphon. Bye-bye. โอเคครับ ครับ